Angkai jotono no Khulumkha ni channel o tomung no Norok ani channel no subscribe khlaijak yo Khulumkha subscribe khlaidi ante bo ketal job advertisement online information related videos namo Norok ni bagui angkai o video no paithak joraite nai tongdi omo angkai je bank o exam runa hinui tongnai rong ni bagui kaisa tentative calendar angkai phaidi nai lai na iko amo rijak khanai di tentative calendar of online CRP for RRBS and PSBS angkai amo 2022-23 ni season ni o jagao nai di number 1 o rijak kha RRBS CRP RRB 11 oro office assistant hayake ba amo officer song angkai boni tentative calendar jakhnai di preliminary examination ngai ikonai di angkai oro boni single examination nai ikonai di angkai main exam ngai omo 2022-23 ni season ni bagai angkai Norok download khlai bonai mo angani description ri runai angkai naidi koro PSBS CRP clerk ni bagai angkai bufurung nai ikonai di oro joton tongo ikoro mo PU ni amkai special officer angkai boro mo tentative calendar kha o jorao exam ngi mano clerk hayake PU hayake special officer oborok ni bagai hinai boro kaisa mo rukha angkai tabung simino Norok je mo preparation khlai tongnai kam ke khlai di Norok o date o exam ngi konai di boni main exam bufuro go ngi man angkai preparation khlai di tabung simino angkai oro saja kanai di process of registration paike process registration khlai nai angkai online mode ngai exam to online mode no ma khlai nai angkai kaini no online ngai o mo preliminary tai main exam angkai no ni photograph nai di musu ke bika upload khlaina nang angkamo jotono sai oro rijak tongo Norok nai di angani description link ri runai o PDF no angkai nai di detail notification kamana bagai Norok boni website o thangni IBPS.in angamo ri ruana ni description link o angkai iko nai di angkai Norok ang ri ruano PDF no botai Norok boni website official website o thangi tepo kam ke saimana bagai bongaro thangdi angkai Norok tomung ani channel no subscribe khlai Khulumkha subscribe khlai ready angkai tai share khlai di angkai Norok bomtoi ani video no tamo bomtoi ang tamo kaham improve khlaina nang obo Norok sadi comment khlai di angkai terin bagai amso nong sito jotono no Hambai.